Pini Karbi Prime Time Birta Longpen Kado Kavya Pantami, Kardom Napazuriklum, Kardom. Tangti Pini Karbi Prime Time Birta Arjuita. Kedam tang priya ciklo ni phai kre nar ke pen chimit mepin pini pre ni phaing korai siar ni anke ni plike choklo. Athe Deephu Medical College and Hospital along VK long ki sung thek thek apora hot ake joy pen Team Tiger NGO asong atum via ke joy pen rabdum. Jethon dame athe munida kai ke vile kavelote ejithe seta kavelo. Lapusto na pora hot Deephu Medical College and Hospital along kisonang kachilanga radadum V mate blood kilong lipen kamatha kisung thektik apora hot Team Tiger NGO atom pen arniwang chimit mepin pen VP ponlo. Lapen pini pray ni phaing korai siar nita nilip ahawar borpung asor Emmanuel timunga chor sangpi kakrung rong pipi kisok pik pen VP nang chipu pen via ke joy Team Tiger NGO atom pen bongpho piponlo. Athen nilitum nilimen ke Emmanuel timung pohelo arong ke borpung sat timung arong asar men ke sem non bang ke sem timung pulo kita apram bang arong minong ke sat timung pusi chahang lah ke non nili hem sor kisuk arni dinglo kiso bang ke eta la sa prang nang kedang tang chiklo nili hem la akibi bang da college ngop college dun bang ta operation masi hem sor bang ke chilang phan abar sai bedalo non abang ke hem sor bang serious to ong masila phan chilang lo non mang da ke theklo mang ke hemoglobin a bepin ke hem sor men bang ke kaku krang sapi hello langli bang ke hemoglobin bang abedalo vi bang ke lasi VPP pulote operation de pusi doctor na pulo vi bang ke bong pho bong trok an pinangji polam pen pok ne ta ke matha sungkrung non ki pitang bong ni ne bong thau ne pila ta me la pena phiang no ke piu ne del nam nang pata nam ita move akaben ta akapek rinang pata ti hedal nasi pini apor tudap alola han li jerpot nang than lo Team Tiger to mangke munir phan kherap thedung polam karjulong si nili dak fun pen research lo ma Team Tiger pudak research ma si dak klang lo angke ni thek the ong masia kapek to sangho phan contact ma selang lesi pari thulo la so to phan number lang li kiri teng pen lang to phan pachini lo masini phan hang thusi dak nang le alo polam si non dak earning sam por bang lang tum ninge me pe ni phan nang pilolo along to phan ni kachipi nei do lo seta thangta be lo seta lang tum kai bo arnam papia duna la pen lang tum kichan hon bom ya phan la pen claim pon bom phan ta lang tum alam le pia nang pusin mathala pen aso se bang phan kirap thege phan ta arnam le papia duna Nonapor Team Tiger NGO song pen kai ki amat via ke joy pen kirap ki pidun vera jok ong dungara datum kachuro la pen ninggethe bat pon boma song si thek pon lo la pen thu Team Tiger NGO a chairman dancing kram sa pen kaning je pon ke kai ki apor ta rata pharmacy card japapot ki du ki sungara datum along ke jirab dun verji la pen nile tuma phan nang birata lote kachirab ji aphan kai ke setame jestek ding nuputa ningje media ke claim kaching hono korte domhan kado han ning kardom Team Tiger haven ning karong kardom nang pajriglo kardom tong se kot pinili tum ko pai ge me la pen ning karong me me ala mangela hello le tum bangke B positive B a group a V kiri long le detlo amasi tong se kot nili tum han Team Tiger VP bom po lang litum social media lo nang theklong bom lo amasi ning kaching sam Team Tiger ke claim ke dam ke me rat phang chipa dukpi ami thang sar tho che bad det pen rat kaita ringdok ring ni dolong nai pu kamatha hala so ke claim ke dam order dorang li aning kang sam aning dok khak pen namat aning kaching sam pen pini angli willingly nili tum hanang kolo alangli blood nili tum men pen sarson rong hang phan alangli blood chipilo nilitum ta mang haklo lasi donor bangala helo jo sarmen rongpi anga pesen man bange sarson rong hang lasi lapu son thot ining karong ke pini nilitum ahima belason ining karong ahima che boundary abedalo thangta
la sigrat phan ninga klong bang ka chuningri pinila sarmen rong piason tim tiger ke claim ke dam rada phan awda do na theklok pen ningkang sampen ami thang sini tumana chi hang si la sona patient do sarnang tumamen pen nitum rat phan dame nitum non ken dang tum nong cherap nang thurun po pusia ning ke hang pen pini a vgp lo a vp pen non sarson rahang pha vp pen alang li non ke sunang tang bom lo thekla sona thaksi kado gawe nilip ni hang ke do arat andame nilitum la tim tiger ngo da Karbi Anglong ke nilitum jati dhorom chipupe lasi mithanga ba khai tame dak tim tiger long nanga cherap nanga cheto dunia phan labang so a society phan kai ke tame sera sam sin litum kimrang ponji pusi tim tiger lasona ki mang dolo lasi pini nangli tuman social media hin bena pa chini bang pakang tumang lalo nangli tum hin bendame tim tiger puthak rat awai kang long an sose dak Karbi Anglong chotagali Assam chotagali nili tumge akimang mangke international antame tim tiger akimang ke andong me bangke nili tum an sose atomon mang pajabu pusi mathapon Preni Pine Korai CR ni APHL se Dhansari CCR Open Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Mungkhang Ningkan Kri si Keplek Pen Raratum Karcho Dam Toya Puthak Meipu Mohan Singh Tokbi Lamjai Sarpo Bikram Rongpar Lapen Rup Singing Hiatum Pen Ningkang Samse Chipak Langpo Halo CM Ningkan Kri si Cho Det Pen Rat Atum Ang Tek Kelong Makan halo Je Block 1 Block 2 na 2 non puta suluk sodak non puta yang samun hala heloma alandi experience pen ke claim pon a development loma lai si lo pen isi bangke lai lo CM chodet pen kan kris yang bong arleng pia tup areng ang seng se bang khai pen la puson video lang no hut pa chodut lata nangli experience loma pusina karju pon lo la pen la puson thak CM chodet pen kan kris yang bong ke Karbi aphan kithu Karbi aphan kambai sorlo phan tame manpeng ipipe la han katio tumata an sihata lahai alam klango lahai lo manali ni kan kris yang bong pen kaching thu la pen ka develop la pen ke nali Karbi Anglong phan kam me ki claim pi ang thek lo ma pusin ni tumke CM phan da karjulo chi therak tha nali ni kan kris si chok pen nali chi paruka bangke dakke therak me chinso me alam lo usi ni tumake alang li phanta arbok ponlo jase met ni tumke nikan krisi choke ninkarong kali ninki oi alang li phan ni tumke jase met ke ni tumke pere pon athe alang li CM chu bompen non tame ladak isi ako lang non thunang ran siet bilomta news tv pondo ladak sakuria phan jo laso sakuria phan alam ke jo non ke Assam state pe yongsi singwai be kroike potang te alang li tu ni hang ling pe ke sakuri piun e puta dak tok pon delo jonto mala morwa dak tepak lang pon dak lo la ke nili tum ki pu yong yung kali lo ke putal dak siklang dak lo la helo ma nikan kris sika cari pe na power ke wan thek lo ma nikan kris yang ba power pachiru ke nang li an cholang siam ke hai nang li ke la kelong tang power pakar bang lo nang li nikan kris experience ke nasi lahaya putha ke langdam lu putang te nang liedi chitherak mimi nang ipolo pani ponmen piun mali pani ponmen piun sita pini bangke mali pani ponmen je phan master ponmen ju pia phanta non ke himonto bisa sarma phan arju nai himonto bisa sarma ke pulo jonto mala borwa pulo state government without state government concern se putan tum ajat ta claim nongli la ka pawa ka chiri galima alang li atumi ki pu non ke wang lo charliu samada phan matric ke pass pen graduation samada phan GI ka thar ka ningi ke pachurai pawa pachurai pu kunalo pawa pachurai pu la ke nang li pen ni dile ki pu wang kam kali media long ni theklong da chief minister mesti kang check Assam chief minister mesti ka ka phan kang check thrak mimi la lo isi bangke la pen aku do thulang contract katum nang li 11 bosor rule that pen nangli phana choro bang lalo nangli piso nangli so amen pen nangli poriwal men pen contract claim lablo crore contract claim lablo bill chen lablo sita achichi cha
a contract to claim no to phana bangke pathila la hello man ang liget ke bangke la hello man ang successful ke na lu chema tha na tum tim kar biang na lu chema tha lalu isi bangke lapen ke ako do thula achi cha bil to phan kang di paklem long ko pilo ke bitu bangke ke claim atum han paklem lo bil mang pipe lapen without work order paklem de non ke dam tang MLA election aprang laput di samalan na tu alang ni long le chem lo ko laput na sta me alang pilo ke pukang ke bidasing leng phan campaign dam lo nang tum han ma ke lapu area an ke rong ke set ke nili nang pil labdi lai ke work order awi pin lo claim oi pa claim thor 62 nos pa claim lo la pen ke la tom pha 60 pa claim ne poisa bang ke ek to kata people la te thera kare manang li pilo nang li tum ki dukela kadar phan chenek nang po dorma pirete payment pirete pilo nang li tum pa claim nang po la helo ma BJP tum claim chok ma la helo lang tum phan choro mi la helo ma la sinang tum bil asa basuk do tamena tu pido ku pina tu pida thelo nang li sa bura khile ti bitan gali mati council ke bajitin kok ma nang tu nang li khan nang li khi nang da jitin kok ma rada khibo rada development claim rada phan paisa piloi lalo ni li pom tu jai kathar fanle political benefit ke end to ganing je theglo asuri de lapen ke habit haram town committee declare tabret lake rad fan lake si ke pasung lake athe hada lom area ke longle khaina ta dor bat po hema tax en po electricity bill te bat po rat tum ko ani ke sungi lasi lahai ke uthaya nahi lage tarap de tholong ta actually town committee declare no donsuri long ta declare no manja long ta town committee declare no borlong pher long ta declare no lasi lahai long ke cancel nang pu lake ni tum la opposition hoisi na tum panang pare dun na kan lo lasi na tum matha pamira la karbiang long arat messenger pan peaceful penge dolong ye pan la so kamle claim noi pusini tum nang choning ri de lo la ruling party jitu karbiang long autonomous council ke chari bom ke the ke ding ban choning ri lo dak MP ka hai ta hai aki me phan lang nu nang po la ben MLA do anta karbiang long arat misen penge do ke thak long yi phan la hai si sakurita pitek nang po la ben ke dormat apor teng pen pina po itu education department quality education nangi polite lake ap regular si payment binang po Dipu Baptist Church Youth Ministry pen patar piponsi pray ni phai kre trok siarni surihini ra inquiry anikano farman the Mesia 6 gospel beat contest langkung habe town hall along mesen pen kapaman po kedamtang anikano song si piningkan let hota arna maphan lun pen kero karcho mesen pen peman pon Lesson C, let everything that has breath praise the Lord. Psalm 150 verse 6 pu. Athapian ponsi, the Mesia 6 gospel beat contest arnikang sam por phai phwa por pen jamek pangting pon. Bangswa long aluhiaman pen Karbiang long DC Nirola phangchupi Asias chetong don. La pen pinang an ke thegiding atom chetong don winti. Laswa long ban atom kaddo kave ban truck an chapati pon. Lasonsi afterlife Dimapur atum aben pen cepate mi mucharajo ki hayanong e cepalong pon adun thuanong e lake yu gospel Karbianglong ben atum si cepalong dun Lasonsi best drummer John Kibe J Singh, best guitarist Maren Sanctum, best keyboardist John Timo, best vocalist Simeon Phangcho, and best upcoming band The Miracle Karbianglong atumsi Chipalong Ponlo.
Denarong hawaramay lapen ingdeng thomke prahini terika mamay atumahin pen pater pipongsi ke damtang priya chiklo niphai kepen niphai krohini aparman ingdeng thomke prahini hawar karbi risnimso arungaje denarong pathu aklamalong kapaman pon along klamalong keter chethek longsi priya chiklo niphai inquiry kapang thirasai kedeng ponalong Karbianglong Autonomous Council EM Retails inghi chetong tunsi kapang thirasai claim dampong Labangso kapang thirasai kedeng ponalong Karbianglong Autonomous Council EM Retails inghi lapen denarong town committee chairman anparta terika mamaya kong chunbang Pradip ingti lapen denarong hawaramay ameipu sarthei terang chunbang Raju Milik Haura Ghat Regional Committee KSC ameipu Buddha terang chunbang Gobin Milik anparta denarong head branch KSC ameipu Rakesh Hanse chunbang Samson ingti lapen Nomati Yuwa Morcha ameipu Longkiri Hanse atom Chirungdungsi kapang thirasai claim dampong